Райгуырӕн бӕстӕйы патриот ӕмӕ аккаг ӕмбӕстаг уӕвын. Офицерты хӕдзары уыд хъахъхъӕнӕн дзыллон ӕмӕ ӕфсӕддон-патриотон куысты мӕйоны кӕронбӕттӕны мадзал. Фӕсивӕдӕн бацӕттӕ кодтой лӕгдзинады урок, фембӕлдысты ӕфсӕддон цауты ветерантимӕ ӕмӕ бацархайдтой Ворошиловский стрелок, зӕгъгӕ, ерысты. Абон республикӕйы 600 скъоладзауы кадджын уавӕры ард бахордтой ӕмӕ баххӕст кодтой ӕрыгон армионты рӕнхъытӕ. Уымӕй уӕлдай мадзалы рӕстӕг схорзӕхджын кодтой ӕхсӕнадон куыст зӕрдӕргъӕвдӕй чи ӕххӕст кӕны, уыцы ӕрыгон армионты. 2 года назад никто даже и не знал, что такое юнармия, какие главные ценности стоят перед этой организацией. Сейчас дети стали нам, ну, относиться к этому более серьезнее. Они начали понимать, что такое патриотизм, главные ценности, любовь к родине своей, любовь к малой родине. Они начали, естественно, это все понимать. И вот следствием этого стало вступление в ряды юнармии. Направление такое, как патриотика, оно, ну, обязательно нужно. Обязательно развитие патриотического воспитания, развитие духовных, нравственных ценностей. И мы и в этом году тоже, вот и в марте месяце мы продолжим работать со школами, продолжим проводить встречи с ветеранскими организациями.